Ertu með á rekk? Jú, jú. Tókstu nærrið það? Að blessaðar, herðu, getum við tekið einu sinni enn? Segðu það. Það þessi voru mínu. Götu hörnaðar. Að blessaðar, í hvernig nærbúg sem ertu? Bless. Hvernig þetta? Glæsilegt, glæsilegt. Hann heitir Jack Bauer. Jack Bauer. Hvernig, hvernig, ok, eru tilbúinir? Ég til og hérna. Jú, halló, halló. Hvað þú harðaðurinn? Ég góðan daginn. Hérna Leifur heiti ég, hérna, í almennan tengslum ég á Götu harðaðum. Geti ég eitthvað aðstofa þig, fyrir að ég? Hvað segir þú? Já, ég heiti Leifur Leifsson og ég svona í almenna tengslum séum að redda hlutum og svoleiðis. Ég held að sé að fóða tauga á það, sko. Ég bara svona dagbók, að fiskurinn hendur upp og það er dagbók.